Abatangirira eshaaha zaaba ibiri z'ekiro eriizooba n'ebiro 29 by'okwezi kwa kashatu omwaka ogw'enkumi ibiri makumi abiri n'etaano. Abasiraamu nitubeebaza mwebare okusiiba kyahamibwa ku Idi n'eizooba erya nyencakare Sande. Amakuru n'agacencwire kandi orikwija kugakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Lois Gava ow'orurimi orw'obubonero. Beitu tutakagakuhikizeho katubanze tukworeke ebyija bigebembeire. Emitwe y'amakuru neekukibwaho. Roseform. At Roseform, we deliver in real time. St Ambrose Institute of Health Sciences turi abakugu omu kutendeka kurungi abanansi n'abazaarisa aha idaara rya certificate. Abeegi nibashomesebwa abakugu kandi baheebwa omugisha kwekwatira omu bi barikwega. Omu gacencwire ekiro eki, abantu bana bakwatiirwe omu kwesharinga barikwenda abeebembezi babakorere enguuto omuri Kisoro. Kandi ntabwo nibwo bwa mbere twabona barikwikarakaasa. Oine aheereza otaine, Loida yaasiiburira abasiraamu ba Kashari omuri Mbarara. Niinyenda kubashaba ngu mugumizemu n'emicwe ei mubaire mwine omu kisiibo. Batongwize ekibiina ky'okubasya amaizi marungi omuri Kigezi. Product egi turenda tugiise ba members haihi kugira ngu babaase kwetunguura. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Roseform. At Roseform, we deliver in real time. St Ambrose Institute of Health Sciences turi abakugu omu kutendeka kurungi abanansi n'abazaarisa aha idaara rya certificate. Abeegi nibashomesebwa abakugu kandi baheebwa omugisha kwekwatira omu bi barikwega. Amakuru omu bwijwire orugakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Lois Gava ow'orurimi orw'obubonero. Twagatandikiraho pooriisi yaakwata abantu bana omuri Pooriisi yaakwata abantu bana ahabw'okuhemba omuriro omu bantu bakeesharingira oruguuto oruri omu mbeera mbi omuri Nyakabande omuri disiturikiti ya Kisoro. Pooriisi hoona yagaruka yaataataanisa abantu kandi aba baaba nibesharingira oruguuto rwabo orufiire omu kyaro kya Gihizi omu gomborora ya Nyakabande omuri disiturikiti ya Kisoro. Abaakwatirwe omu kwesharinga oku ni kansara w'entebe ya kataano owa Nyakabande Sub-county God Rukara, Bonfence Tuwatavuga ori chairman w'entebe y'okubanza wa Gasiza Village hamwe na chairman w'entebe ya kabiri wa Gasiza Parish Narisi Kwitonda hamwe na Africa Norman Ishimwe. Okurugiirira ahari Superintendent of Police Ben Nuwamanya Kashumbusha, ori DPC wa Kisoro naagira ngu aba beebembeire abaturagye omu kwesharinga, baabyara emitumba omu ruguuto hamwe n'okutambikamu amabaare. We are entering into a political period. Most politicians like luring people into politics of violence and we don't, we, we don't condone violence and especially in this political period. Abel Bizimana ori chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Kisoro yaashaba abo boona abarikurwanisa NRM okurekyera aho. I was called by angry mob of people of Kisoro complaining that the road of Mutorere Hospital to the main road, which has been promised by government that is going to be tarmacked, put in manifesto, and it was not tarmacked. People have expressed their peaceful demonstration, and instead of RDC coming to listen to them, because they are the ones who are telling lies every day that every time they are coming to do something for the people. Now, the police of Mutorere picks out some few people, reports them, and they have taken them away. These people whom we have arrested, we are thinking about giving them bond, but on the condition that the parts of the road must be worked on by them, and we shall keep on, we shall closely monitor the restoration of the parts of the road which were destroyed. Chairman w'entebe ya kabiri wa Gasiza naagira ngu oruguuto oru nirureebeka aha rukarara rw'enguuto za Uganda ezitiirwe koransi obwe namara mwetariho. Ngeze hano kigera mu kanso ya Nyakabande bayanyiciyemo ngo ibintu byabaje ntabyo twumvishije ngo itiminize ngo hari ico baguhaye nabyo nkabona ngo ngenda nta kintu ico bampaye uretse ko ndiko byira ko ikibazo canje batakoze iki batagishubije. So mutatu chawisa president witu Museveni ekizibu no muhanda mukora umuhanda bataka mubareke. Abaturani bagira ngu gavumenti bahwere amagara g'abanyabuzare gabo gareke kuhwerekyerera aha ruguuto oru. Amakuru aga gashakwa Kate Atuzarire. Twagumiza munana amakuru abasiramu muri Kasharumbarura bashabwa kuhereza babatine akuhendera ekitsibo okugira ngu nabo bakashemererwa idi. Ebi byagambwa Lloyd Atwine Omujuni obu yaba nasiburira abasiramu aha muzigiti gwa Bwizibwera. Lloyd Atwine Omujuni yasiburira abasiramu ba Kashara omuri Mbarara obu arikubaha ebintu ebirimu obuto, omwonyo, omuceeri na shukaari ebi yakwasa abeebembezi b'abasiramu aha muzigiti gwa Bwizibwera. Nyuma mukirabire mugye mubire nimushaba kandi kukira munonga kushabira abaana bitu nangwa na n'amagara gitu abakuru. Nyenda kubasimira kimwe ahabwekyo kandi nyenda kubashaba ngu mugumizemu n'emicwe ey'omubiri mwine omu kisiibo, mugumizemu n'okushaba mutakaruha. Tubigarire ahansi n'abantu bahansi abakuba nitwabakikirira oba turi twena tinkwena nyenkyagalo nyekwasi kuritwara akabirya mbwenu mukuru yitwara ekisirani ekyo ensi yoona twaza kubakwasa buri omwe abitware ebyo imaamu nyowe tagaruka kumbuuza oti kandi kuritwara ebi bikazengayo. Sheikh Ahmad Mbazira mukuru w'abasiramu muri Kashari yasiima Lloyd Atwine Omujuni ahabw'okukwatiraho ediini y'obusiraamu kandi yashaba bagyenzi be okukora ebyentunguuka ebirayamba ediini y'obusiraamu. Mbakubira omuranga nimbashaba munonga tugende tushomesa abaana, nimbashaba munonga tukunde ihanga riitu, nimbashaba munonga wena Omukama Ruhanga owaratuheereza nk'omwebembezi tumworobere tumuhe ekitiinisa. Kuko abantu bona batakwingana ati ababo biine abu bakukiraho, so ebyokurya ebi nabibaheereza ngu babitwarire bariya abatakwebaasa okunyosire nkozire kandi mbasiima abo kugira ngu bature nibabigabana kurungi babaheereza bateeka nangwa obwire obwingi nibateekyera nk'aha muzigiti bani basiiburuka bashitama hamwe n'abaana baabo na famire zaabo barya bashemererwa. Ngenda kutwara omugisha gw'okusiimaho na Lloyd ahabw'okuba omuntu murungi. Nasiima Ruhanga ahabw'ebintu ebi yatukorera eizooba eri itwe nk'abasiraamu kutusiiburira kandi ayosire nakikora ogu n'omwaka gwa kashatu arikutusiiburira. Ntushaba Allah owamutiiremu ekiteekateeko ekyo, ekiteekateeko kye kyayine omu mutima gwe n'ekyarikuteekateeka kukorera abantu nyenkyakare. Mukama Ruhanga amubaasize kandi amuteeremu embabazi kandi abaase kumuhihamu ari omusinguzi. Ebintu ebi byaheebwa ba imaamu na ba chairman b'emizigiti 22 omuri Mbarara okubitwara bakabiheereza abasiraamu abatarikwebaasa omu mizigiti yaabo. Omuganda b'ekitongore ky'amaizi ekya National Water and Sewage Corporation omuri Bushenyi basiiburiire abasiraamu ba disitulikiti ya Bushenyi kandi babasiimire ahabw'okukoresa gye obuheereza bw'ekitongore kyabo. Aba babahaire ebintu ebibaire birimu sabuuni, buto, omuceeri, shukaari n'ebindi. As a way of giving back to our beloved Muslims, Muslims are very good customers. Such places of, of worship, they give us platforms for sensitization. They sensitize our customers, and also they use our water. Muslims use out of our water, and they have been supportive. This one, we do it every year. Nahabwekyo hati twaba nitugaruza back ba customers baitu ahabw'okuba nibakozesa amaizi gaitu, waaba nooreeba oku abantu barikunywa amaizi, mbwenu nk'omuringo gumwe ogw'okugaruza ba customers baitu, itwe eriizooba nk'ab'ekitongore ky'amaizi twagira ngu tuheereze ba customers baitu eby'okusiiburikiraho n'okubakundisa ekitongore kandi n'okwongyera kubamanyisa ngu National Water n'ey'omuntu wa buriijo, abantu twena nitugyenjoyingiramu. Aha kusiiburira oku hahikireho abeebembezi batari bamwe na bamwe. Kandi abasiraamu aha mizigiti nibakira kukozesa amaizi maingi so nyenda mugumizemu Sheikh mukusapotinga National Water kandi mukugiheereza ahabw'okuba omukono guha nigwo gukora ki? Abashaija baraba nikireebeka ekintu nookivuga gye ahabw'okuba eki ekintu tikikugira ngu kyabaho omurundi gumwe, buri mwaka nikigira ki? Nikibaho. So Dokita Silver Mugisha, Engineer munyebarize munonga munonga. Emizigiti yoona ey'omu disiturikiti ya Bushenyi esiiburiirwe kandi aba National Water nibagira ngu nibaija kuguma nibaijuka n'okusiima bakasitoma baabo. Gashakwa Aiden Bataringaya na Onesmus Ndyanabo. Abanyamakuru baitu twagumizamu Kihanga Mparo Sacco Limited Water Supply and Sanitation Loan Product etongoziibwe okuhwera abantu omuri Kigezi okutunga amaizi marungi. Minisita w'eihanga ahabw'esente Henry Musasizi niwe abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu. Enkora egi etongoziibwe obu Kihanga Mparo Sacco ebaire eineho orukiiko rwa buri mwaka ahari Nyamweru Secondary School. Egi product egi turenda tugiise ba members haihi kugira ku babaase kwetunguura kandi babaase kutunga ameezi marungi, batunge ameezi g'okunywesa amatungo, batunge ameezi g'okukoresa mu maka gaabo kandi babaase n'okubaasa kweyamba aha bikwatiraine n'okwombeka amaju g'emirembe nka za toyireti zirungi z'okwejuniisa. Abantu baingi twine culture y'okusevinga nkye. Kakye aku turatunga turakarya tukamare tutabiika. Nobenda abashaija ngu hakiri akakye aku waabona tukabiike. Minisita Musasizi ashabire aba Sacco egi okwejumbira omu nteekateeka za gavumenti baaba bari ab'okutunguuka. I want to commend each of you for choosing to join the Sacco movement instead of borrowing from unregulated money lenders who charge extraordinary interest rates. Many Ugandans have fallen into trap of loan sharks, leading to financial distress. Saccos like Kihanga Sacco provide fair and regulated financial services that protect members from exploitation. Sacco yitu it is fully computerized. Members can access their services for all transactions all branches. Eki namanyisa n'eki, waaba ori omu tawuni orenda kwiha esente zaawe oraruga mpaka otasiba orazegura rundi okushashura ka loan kaawe, withdraw money from the bank go to Kabale branch ahari Kazooba road oshashure. Ogyenda nabwo mugira ki? Waaba ori omushuubuzi oraruga kunuuya gyenda oine busha. Wahika mu tawuni oihe esente zaawe ogure ebi oragira ki? Ebi oragura oze oine bigira ki? Ebintu. Aha mukoro nigwo gumwe hahikireho n'abandi beebembezi b'ekyanga kya Kigezi. PDM Nyamweru erikukora gye, abantu barikutunga sente na na nk'emaato barikugaruziibwe. So far buri muruka gwine 5,000,000. 5,000,000 abantu barikutandika kubaheereza ezindi kandi turamanya ngu nabwe n'amaani gaawe nabwe niiwe ogyebembeire nakyo turakikusiimira. Sacco ya Kihanga Mparo eine amataagi omuri Rubanda, Kabale na Ntungamo kandi ofiisi yaayo enkuru eri omuri Rukiga. Amakuru aga gashakwa Job Namanya. Mwebare munonga Job Namanya okwo omuri Rukiga aha mukoro ogw'okujweka abeegi 24 aba Lyantonde School of Nursing and Midwifery, Bishop wa South Rwenzori Barnabas Tibaijuka aijukize abashomire obushaho okugira omwete gwa rukundo omu kuheereza eihanga. Bishop Barnabas Tibaijuka oyebembeire misa egi agizire ngu okujanjaba abantu n'ekiconco ky'omutaano ngu mbwenu baine kukora emirimo y'obushaho barimu obwa Ruhanga. Go out and love the patients. You will cause healing to them. The teachers who are here, love your students. They will pass because they will not be scared of you. So one thing message yangye aha bashaho boona oku muri okwe waaba noojanjaba reka kujanjaba esente janjaba omuntu owa Ruhanga kandi omunya Uganda ebindi byona nibiija kwongyerwa wakozesa omukono gwa Ruhanga n'ekiconco kya Ruhanga eki yaakukwatsize n'ebi bakutrainingire byona okabita aha munya Uganda akakira gye naakuha omugisha. Aha niho dayirekita arikusiimira gavumenti ahabw'okushagika eby'obwegyese na munonga omu mashomo ga sayansi. Ishomero ryaitu eri twatandikire rya Lyantonde School of Nursing hati ni Lyantonde Institute of Health Sciences. Ahabw'enki? Ahabw'okuba gavumenti etwikiriize kutandika kushomesa amashomo agandi ag'obushaho nk'obuzaare nka okukyebera eshagama, nka ebya pharmacy, clinical medicine. I was convinced that our graduates, those students who started from here and joined the government, they are doing well. So it means we are giving abaana abo ekibashemereire kuba nibatunga ekihikire. Baingi omu beebembezi, abazaire n'abeegi bagambire aha micwe n'emitwarize nk'ekintu kikuru munonga. Kwonka waaba oine omutima muhango, oine omutima gw'omugabi, oine omutima gw'okurumirirwa abandi, Ruhanga obwo naakuheeramu omugisha, nooshanga waatunga n'eki otakuteekyereza, na waatunga promotions ezi otakuteekyereza. Performance so as abarikuba baine omugisha gw'okushomesa abaana omu ma P7 omu secondary nari A level mwine kwiza mwine results nungi eza ki eza sciences. Gashakwa Sunday K. William. Omureebi waitu omurungi, webare kuguma naitwe ahu orikutureebera hoona. Otwikirize tuhumureho kakye nitugaruka n'amakuru agandi otakarugaho. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Uganda fire! Ediba fire! Ababoda fire! MTN fire! Dangote fire! Fire, fire! Chileka Banda fire! Friends fire! Banana Masaka fire! Our taxi fire! Fire, fire! Uganda Fire! Buy your tickets through MTN Momo on star 165 star 20 hash and come support Uganda Cranes. With MTN, our football and support is unstoppable! We are what? Unstoppable! We are what? Unstoppable! We are good with MTN. We are what? Unstoppable! We are good with MTN. In this sacred month of Ramadan, we reflect, we pray, we give, and we rest. As you observe Suhoor and stand in Taraweh, may your nights be filled with Sakina, your duas be accepted, and your heart overflow with shukr. Let resting on roseful mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beautiful dreams. Ekiro kikuru eki yetungire Altar Wine ya St Peters. St Peters Altar Wine ekozirwe omu mizaabibu yonka kandi etebeekanisiibwe kurungi kukozesibwa omu maramizo. St Peters Altar Wine n'ey'omutindo murungi kandi ekozirwe ahabwawe naanye. St Peters Altar Wine neekorwa aba Red Star Wines kandi neeshangwa omu maduuka goona omu ihanga ryona. Okumanya ebirikukiraho teera 072 66 0 4 4 5. Narishi 0 7 7 2 6 7 5 4 4 1. Finn's Medical University, yunivasite yonka omu by'okutendeka eby'obushaho byonka omuri East Africa, neyeta okushaba ahabwa intake eya July na August omu mashomo aga, Bachelors of Medicine and Bachelors of Surgery, Bachelors in Pharmacy, Bachelors Nursing, Bachelors in Midwifery, Bachelors in Medical Education or Tutorship, Bachelors in Laboratory Technology, na za puroguraamu eza Diploma ezirimu Clinical Medicine, Pharmacy, Lab Weekend Program, Nursing Weekend, Midwifery Weekend, Medical Education hamwe na n'eza satifiketi ezirimu Nursing and Midwifery, Pharmacy hamwe na n'ezindi nyingi. Tushirire aha itaagi ryaitu erikuru omuri Fort Portal ninga shi otuteerere esimu noti 775 noti 5 31 92 nari shi tutaayire aha kibanja kyaitu www.fmu.ac.ug. Finn's Medical University, Saving lives, our passion. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi eky'okunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara aha Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Manager, Ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma. Tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera. Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Rwashamire Vocational Institute itendekyero ry'amashomo ga bizinesi na Technical Studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ninga shi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBTEB, DIT hamwe na Makerere University, Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Yaakweha otamwiha omu muudu. Nookora ekihikire waanywa mpa enkoni. Waanywa mpa enkoni nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kucamuka? Mpa enkoni. Eriigyenda, eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni neekuha amaani ohinduke omushaija nyaishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambura nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi, teera aha simu zaitu ezi. Mpa enkoni, waakinkoreire. Sacco egi etukoreire bingi kandi nyowe nk'omuntu nk'oku naanabagambiire ngu ndi revuranda, mazima nkazamu naihamu esente naaguramu motoka egi ei murikureeba aha, naazamu kandi oijuke sente ezo nibaba nibatuheereza ahabwa 2.5% mbwenu ni paasenti eri nungi eri affordable haza naagaruka naayeyongyera naihamu akandi kasente. Naashomesaho abaana bangye. Akasente ningyezaho kukaiha omu SACCO egi. Enyambire naaguzamu akasente akandi naagira amajaani maingi, nyowe nyine emisiri y'amajaani mingi nk'omunyabuhweju, nyine omwani ogu naahingire. Igara Buhweju Tea Farmers Sacco, Igabu, eizire okukuhwera omu kutunguura entaasya yaawe. Tushangye Butare, Kyamuhunga, Bushenyi District ninga omu mataagi gaitu aga, Buhweju na Kanunka Branches omuri Buhweju District na Kagarama Branch omuri Kagarama Town Council, Ntungamo District. Teera nooti 786 nooti nooti 13 nooti 2. Tuzi n'eky'okunywa kirungi, n'ahabw'ekyo nindeebeka ngu naakikozesa buri izooba. N'obu nkuba omu ofiisi ninteekwa kureeba ngu kirimu, omuka kiriyo. Ab'eka yangye nibakimanya ngu kituzi n'ekintu ekitashemereire kuba nikibura omu ka yaitu. Abandi abandi kuba eshaaha ezi bakuza kugira ngu baaza omu za jiimu n'omu kuza kwirukanga, Nyowe nimba obwire obwe abandi baaba nibaza kuronda ebindi eby'okunywa, nyowe nindeeba ngu nyine kituzi yangye mba ndikunywaho oshanga kandi naaba gye munonga. Hays Recruitment Experts, Jobs Abroad n'amashemererwa maingi nitutabarutsya abo boona abatungire visa bakagyenda. Kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukyenda abantu baingi, abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki, emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi, Dubai, emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Okwehandiikisa n'okwabusha. Free registration Amatagi gaitu goona Esimu, 0 7 4 0 1 2 3 4 5 6 ninga 0 7 4 4 4 4 5 5 5 5 ninga 0 7 4 0 0 0 1000. Oine omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okuhingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona? Aba Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, room namba 17 ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho teera nooti 776 55 99 44. Tina Events, Niitwe twenka omuri Burengyerwa-izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Nitwakiira omuri Rwampara Suites, omwanya gw'obugwagye n'obuteeka omuri Mbarara City. Hati twigwireho Conference Hall ey'omutindo gw'ahaiguru eine eby'okwejunisa omu nkiiko nka projectors. Nookurira ekitongore? Nooyenda omwanya gw'okukoreramu za semina, board meetings n'ebindi? Omwanya ni Rwampara Suites Conference Centre. Twine ebishengye by'okuraaramu eby'omutindo gw'ahaiguru munonga, single, double hamwe na executive suites, ebaara y'omutindo, restaurant na ba chef barungi munonga. Nitushangwa ahari plot 14 Mosque Road, Mbarara City. Esimu, nooti mushanju nooti ishatu, 58, 76, 48 ninga nooti mushanju itaano ina, nooti emwe, ashatu n'emwe, 74. Twarugayo omu kahuumuro okwe twagumizamu na n'amakuru orikukurira Kinkizi Development Finance Services omuri disiturikiti ya Kanungu, Innocent Atuhaire asiimire abanyamigabo ahabw'okwongyeramu amaani. Ebi abigambire omu rubazo rwe omu rukiiko orw'okuhendera omwaka orukoreirwe aha mbuga nkuru eza disiturikiti ya Kanungu. Orukiiko rw'okuhendera omwaka orwa Kinkizi Development Finance Services Kidefise Sacco rukoreirwe aha mbuga nkuru eza disiturikiti ya Kanungu. Okurugiirira ahari mukuru wa Sacco egi, obwahati bongyeiremu amaani omu kugura emigabo, okubiika, okuguza sente abantu na ba memba ngu beyongyeire. Omwaka ogw'enkumi abiri ishatu gukaba guri ngana biliyoni mukaaga, miliyoni binaana na mwenda, emitwaro ataano na mushanju na rukumi ishatu kinaana na mwenda, kwonka hati yo obwiga buringana biliyoni mushanju, miliyoni nshanju kyenda na mukaaga, emitwaro kyenda na mwenda, enkumi mwenda, rukumi na bitaano na itaano. Aba basiimirwe ahabw'omwete ogu bataire omu kutunguura Sacco yaabo. Niinyenda kusiima mwena aba cooperators. Tikiri kyangu kushanga mwena mwija muri baingi bati. Tinkukihamya ngu na nyenkyakare ei ndikuza, ei bakuza kuba nibateera ebikonde, ninza kushangayo baingi. Kwonka aba cooperators. Mwaba peaceful, mwarinda emicwe, meeting AGM yagyenda gye, tihazamu kuhayana, tihazamu ebikonde. So ku twabaire turamara mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'ina ogwahweire omu kwezi kwa ikumi n'ibiri ebiri ashatu na kimwe, twashanga twahika ba members omutwaro nkaaga n'ina. So ndaza ngu ba members barigumizamu barakura, bariija, bariija kandi nitukyayenda abantu baingi munonga. Baamemba abatungireho omugisha gw'okugamba ebyetengo byabo nk'oku bakuguza sente omu bwire bakahikiriza ebigyendererwa byabo. At least ebiro bishatu omuntu yashaba loan bagimuhereza kwonka kuhandiika okategyereza bakurambura ati bariho abokugira ki okashwa ngu banka teyine bakozi siriya ekindi mazima kiri kurabanisa nikyo kirikutuma nabantu batatwara esente. Ebyo ebi turiyo nitugamba, abantu boona abaragizireho bizinesi nanga abarahingireho, n'obu okuba nohinga noguma notibiirira, tikwe? Mbwenu hati turi nk'omu kukora ki? Nk'omu kutibiirira. So Kidefisa eriyo netambura gye kwonka turiyo nitutibiirira kugira ngu ebi turiihemu bibe bigizire bita? Biboniire kandi biri bingi munonga. Okurugiirira ahari Atuhaire Mark, ow'eby'obushuubuzi ahabwa disiturikiti ya Kanungu, bamwe aha banyamigabo nibakyerererwa kushashura sente za looni, ekintu ekigyemesereize abakozi ba banka okwongyeramu amaani maingi omu kubiihuza. Nyinemu emigabo nka memba, ogwo ainemu emigabo, buri omwe ainemu emigabo. So mwagira ngu abantu baija aha ngu ba loans officer nibabirukaho ngu nibabarahaza, no, esente okuba ozitwire oine repayment schedule oshemereire kuba nogira ki? Nozishashura. Waaba noyenda ngu batakwirukaho, ozishashure nk'oku ogizire ki? Nk'oku repayment schedule yaawe erikugira ki? Erikugamba. Kinkizi Development Finance Services obwahati baine emigabo ya biriyoni emwe na miriyoni runaana, membaazi omutwaro gumwe nkaaga na bana, ezibikirwe ni biriyoni emwe na miriyoni 500 n'obugaiga bwa biriyoni mushanju na miriyoni runaana. Gasha. Twagumizamu na n'amakuru, abeegi ba secondary hamwe na n'abari omu matendekyero ag'ahaiguru omuri Greater Ankole bashabirwe okwerinda obushomankuzi. Ebi bigambiirwe omu mushomo ogw'ekiro kimwe ogubaire ahari Bishop Stuart University ogubaire gugyendereire kushomesa abeegi aha kwerinda obushomankuzi. Omu mushomo ogu hoona oguhikirweho amashomero hamwe n'amatendekyero ag'eby'obwegyese bw'ahaiguru gubaire gutebeekanisiibwe abeegi ab'ekibiina ekya Integrity Ambassadors Club aba Bishop Stuart n'ekigyendererwa eky'okwegyesa abeegi aha mitwarize mirungi hamwe n'okwerinda obushomankuzi. Okukira munonga okurwanisa obushomankuzi n'okugira emicwe mirungi n'okwega oku baraguma nibetwaza omu community. Omushomo nk'ogu nimurungi kandi ogushemereire kuba nigu supportingwa institutions for example ezirikurwanisa obushomankuzi. When God has something to offer to you in this world, we change the paradigm. There is what we call paradigm shift. And we help you to create a new paradigm. Abeegi aba hoona bahairwe obuhabuzi oburaabahwere omuri nyentsya yaabo. In our daily work, in our schools, try to avoid peer groups that can lead you into leading strikes. If the book is not for integrity, can you stop there and start now? Because that's why the workshop is here. That's why we are here. We want to see a changed person from today. Omugandi omuny'eishengyerokazi owa Rwampara ashabire bakuru b'amashomero hamwe n'abashomesa okurekyera aho omuze ogw'okubingabinga abaana ahabwa fiizi. Nimuhurira gavumenti obundi purezidenti naaba naagira murekye kubinga abaana, murekye kubinga abaana. Ahikire. Enshonga ya school fees eshemereire kuba eri ahagati y'omuzaire n'omushomesa. Kwonka waaheza kugishuumya okagihitsya aha mwana, obwonko bw'omwana tibukakuzire kubaasa kuhandoringa stress ya school fees. Ebi abigambiire aha ishomero erya Rwemiyenje Primary School omuri Rugando omu disiturikiti eya Rwampara. Mbwenu eizooba eri twaba nitujaguza nk'aba Rwemiyenje kumara emyaka haihi nka mukaaga enyima yoona nitukora gye. Nambwenu ahabw'omwaka ogu ogw'enkumi ibiri abiri na ina PLE omu disiturikiti yoona tukaba abakabiri. Nsiima abazaire bangye okunyenda kandi nsiima n'abashomesa bangye okunsomesa nkabaasa kuhiga ebigyezo. Aha mukoro nigwo gumwe, hoona habaireho okusiima ahabw'eishomero eri okuhikisa gye abeegi kumara emyaka mukaaga omu bigyezo by'ekyamushanju. Mwebare congratulations. Niinyenda kusiima ahabwa performance ya PLE ya Rwampara disiturikiti omu mwaka 2024. Omwaka ogwe nka disiturikiti tukakora gye. Abashomesa they are committed kukora omu mbeera zoona oba akasente kakyerereirwe kwonka baine okukora ahakuba nibaba nibamanya ngu omuheru gwa byona akantu kaabo nibaza kukatunga. Disiturikiti ya Rwampara omwaka oguhwire ekaba eya 17 omu ihanga ryona omu kukora gye ebigyezo eby'ekyamushanju. Gashakwa Susan Charles Siima. Webare munonga Susan Charles Siima. Twaza kugaruka tuhuumureho kakye nitugaruka n'amakuru agandi. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki katooki eine ekihama kyayo Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover neekorwa aba Kabirizi Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Mummy. Yes? At school abalala baba ne Sums. Everyone crunching crunching. Nange ku mulimu nga nkola. Sums. When I'm watching my kazannyo. Crunch. Ndabye mu bbaga ya daddy. Sums. Anti ku highway nga nvuga. Crunch. Sisumagira ekyo shuwa. Ii, kati nange bampakingire Sums. Honey, omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Muzeeyi gwabadde omulwadde kati oli ku ndongoozina. Nanywedde kano ka Aluvera Sauda drink. Ha, ha, kino kigaji kyaffe kyennyini kati ndi katyebule. Mutooro, ah, okololakololo okotyongoka kwata kano. Eh, muzeeyi kano bakayita batya? Pineapple Sauda drink kakamuddwa mu naanansi. Boojo. Mutooro va mu bya boojo tugende tulabe Kakiga. Eh, bangambye omubiri munafunafu Kakiga talina maanyi. Kakiga bangambye tolina maanyi. Iye, naye nenfuna ow'amaanyi. Butamu Miracle Soda Drink. Eh, n'abawala nabo banywa obutamu. Nitukwanjurira Mbarara Institute of Health Sciences and Management, eishomero ryonka erikyasingireyo okugunjuura abashaho hamwe n'abazaarisa aha rurengo orwa certificate na diploma omu Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Records and Health Informatics, Diploma in Pharmacy. Reero bagaruka bashomesa Certificate in Nursing and Midwifery. Eishomero eri eriine Medical Laboratory erimu ebyoma nibireeba nk'omuntu, library ey'omurembe, kompyuta z'ekika ky'ahaiguru kandi eby'emizaano bakabiteekamu amaani kare. Kandi eishomero eri rihamiibwe Ministry ey'obwegyese na Ministry of Health kandi baine baasi rugogoma ey'okutambuza abeegi, ebyombeko eby'omurembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurikureebeka kurungi. Nirishangwa aha nguudo nyeigyendwa eya Mbarara Isingiro otakakira omu tawuni ya Kaberebere. Okumanya ebirikukiraho nooti mushanju mushanju ibiri nkaaga na mushanju ashatu n'ibiri nkaaga n'emwe. Mbarara Institute of Health Sciences and Management, we strive for quality health. Man, valet took forever. There's no valet here. Who took my car? That could have been bad. Mountain Dew. Do the dew. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Naye mukama nze nalyaki era ddala kituufu olina kye walya nguze ebizigo kumpi konteyina namba biganye nange saagala kufaanana bwe nti mukwano tongoba ani walayira nti okufa kwe kulitwawula olususu lutwawudde kayibanda omusajja ngobye olususu lunnemesezza amaka gula ebizigo weesiige ebizigo byonna biganye olususu lukulemesa maka kiikino gulo hand and body cream mbadde mbigulidde mukazi wange Glow Cosmetic Products okuyoyoota ensusu beekansa balina Glow Hand and Body Cream, Glow Herbal Petroleum Jelly, Glow Perfumed Petroleum Jelly, Glow Junior Jelly, Glow Hair Jelly, Glow Hair Pomade, Glow Hair Conditioner, Glow Hair Shampoo, Glow Hair Relaxer, Glow Pure Glycerin ne Glow Baby Powder. Efune mu maduuka wonna ne mu supermarkets. Olina omutwe oguluma, emimiro egiruma, ebinywa, amannyo oba omusujja? Waliwo Curama Plus. Curama Plus lw'amaanyi ku bulumi n'okukuyamba ku mbuto eziruma. Asangibwa mu maduuka agatunda eddagala wonna mu ggwanga. Curama Plus takkirizibwa baana abali wansi w'emyaka 12. Obulumi bwe bweyongera, genda olabe omusawo. Kati ndi mu market kama ne mu pocket ntambula buli street shoes are my target. We are what? Unstoppable. We are what? Unstoppable. I'm in a plantation but on a global mission internet ambition full full condition. We are what? Unstoppable. We are what? Unstoppable. All cash is gone netagayo kaloni nyigamu kafoni money in the zone. We are what? Unstoppable. We are what? Unstoppable. We are good with MTN. We are what? Unstoppable. Nga tuli wamu naawe ne MTN ebiruubirirwa byaffe tebiremererwa. We are what? Unstoppable. Uganda Christian University, Bishop Balamu University College, Kabale nibakweta okuleta okushaba kwawe ahabwa amashomo g'enshuro y'okwa kataano omwaka ogu. Amashomo ni gaga: Bachelors of Business Administration, Procurement and Logistics Management, Social Work and Social Administration, Public Administration, Arts in Journalism and Communication, Information and Technology, Theology and Divinity, Arts with Education, Science with Education, Bachelor of Education Secondary, Bachelor of Education Primary, Higher Education Certificate. Amashomo aga gari aha rurengo rwa PhD, Masters, Degrees, Diploma na Certificate okuruga omu UBTEB. Beine ebyokuhwera abeegi okukora gye nka computer lab na libraries za famu na studios. Website ni www.bbuc.ucu.ac.ug. Esimu ni 079 11 85 75. Bw'abashubuzi twagumizamu na n'amakuru abarikukozesa za SACCO bashabirwe kuzitwara nka bizinesi zaabo na n'okurekyera aho okwihamu sente bakazinyaga omuri disitulikiti ya Isingiro. Okushaba oku kwirweyo regional manager wa Uganda Cooperative Savings and Credit Union ninga shi UCSCU obwabire nabuganaho ba delegates n'abebembezi ba SACCO muri Isingiro Town Council, Isingiro District, kandi ogwagizire ngu abamwe nibaherera baba bamemba baza SACCO ezi ahasigara bazirekera abantu bakye ogwabo gubo gwo kwiyamu loan bakazinyaga. SACCO batagarukaho tubikire n'okwebuza tukoze ki tuyigurize nangwa wabona ko begurize no kunyaga bakora ki banyaga tiko abo bantu bemerire hati noshakaga nakubaga ko bari bagamba kuzira tuyimiriza mu kwezi garukira mu bantu nka ku myezi Ibiri nangwa noshanga n'okuhika batakozire ki? Batahikire. Hati itwe eki ku twamazire kukijumbura tibikizangana ngu na n'omukubagana tugume tubagane kurugiirira oku tutairemu amaani. Abantu abakye bareke kuhendekyera ki? Abaingi kandi ekintu kiri ekyanyu mwena. Ogu n'abandi abeegaitsire omu rukiiko oru bahabwire abantu abarikukozesa za sacco okwega okubiika nangwa n'amagoba bakagareka omu sacco omu mwanya gw'okugabagana. Niinyenda kubagambira ngu eri izooba mwagira ngu tubagane, ahabw'okubanza hariho omuriimwe abaragiire nkahi? Aha sacco buri omwe kwakiira akeeyo aku bakozire ki? Aku bamuteereire. Naaza kukwesa ndiibi oshange abamwe obaire nooda rooni omwana waawe bamubingire, oija kuronda rooni bakugira ngu bakozire ki? Ngu barinzire. Emitwaro nka 15 kandi obwo naine emigabo ya miriyoni nka ishatu. So ekikumanyisa ngu aine omugabo gumwe nawe kutwara okashiringi nka rukumi n'ezindi. Kwonka ku okukyendeeza looni, no, eh, amagoba ga looni, omuntu akweguza miriyoni 30, noshanga ngu aha muheru gwa looni yahwayo, waaba obaire noshashura miriyoni katugire nka itaano n'ekicweka, n'okushanga zaaza nk'obwina n'emitwaro nk'abiri. So hati ninyebuuza, difference ya miriyoni emwe n'emitwaro ashatu, gwe ku okwenzire togaruka okagikozesa ebindi? Argument ey'okugira ngu esente za dividends ensagye ei tuba tukozire ziza ahari savings omuntu yaaba nabaasa kuzihayo azihe azitware ninga tuzicapitalizinge zigume omu sacco ningira ngu abantu abaingi basharamu ngu esente zigume omu sacco ahabw'okuba amaani agu emyaka 6 ehingwire amaani agu Omipa sacco etungire n'okugira ngu obusente otu nitukora nk'etw'ensagye tube nitugumamu. Omu rukiiko oru, abantu bongyeire kwegyesibwa. SACCOs zoona nshangire ziine ekizibu eki barikweta ngu ni ba founder members. Founder members n'abo abarikuba baatandikireho SACCO, nitubeebaza ahabw'omurimo murungi ogu barikuba baakozire kutandikaho SACCO, kwonka kandi baine kumanya ngu n'obu barikuba baatandikireho SACCO neeba etaaba yaabo. Ahabw'okuba SACCO yoona ku bagiigura, bagiigurira abantu abaija, buri omwe aba mukama wa SACCO. Mbwenu ekizibu eky'amaani ekiriho abu barikweta founder members nibaija batwara loans banga kuzishashura. Bo bateekateeka ngu obu baatwara loans nooshusha nibaba nibeeshashura ahabw'okugira nibamanya ngu bakatandikaho sacco. Kwonka egyo n'enkora etari ya cooperatives. Word sacco nikitandika na savings so savings is comes first then credit comes later hatariho savings credit so nibiika oguze. Mbwenu naninshaba abantu abagiire omuri za sacco tuzikwate gye nk'ekyobuguzi. Mbwenu hati wayata esuwaani yaawe ei orikuriiramu, abaingi twine emicwe mibi nk'eki wambuuza, noyeguzamu sente iwe omanya ngu n'ezaawe ozitwara oziteeka omu bitakwiza kandi obura n'okuzisasura orikuteekateeka ngu n'ezaawe. Gashakwa Lucy Nuwamanya omuri Isingiro. Omukoro gw'okusiima kwa Sipiika wa Mbarara District Munanukye Venance gwakorerwa aha ishomero rya Bright Grammar Primary School kandi gwatandika n'ekitambo kya misa ekyayebemberwa Rev. Father Henry Kamugisha kandi okushaba oku kwayetabwamu n'abeegi b'eishomero. Naaba aine eby'ebihango, nikyo Yesu yaatugambira aho omu nfumu ei yaatushomire, ei yaatugaaniirira. Abantu bateekateeka ngu oriya yaiba greda niwe aine ekibi kihango, ngu oriya yaakora yaakora eki niwe aine ekibi. Buri. Webare munonga okuguma naitwe aha story egyo neyabakristu omuri Kibingo Kashaari bashabwa obutacwerana emanja omu bwire obu obwekisiibo. Ebi byagambwa Rev Faaza Henry Kamugisha aha mukoro gw'okusiima kwa Sipiika wa Mbarara District Venansi Munanukye. Katureebe ebirikukiraho. Omukoro gw'okusiima kwa Sipiika wa Mbarara District Munanukye Venansi gwakorerwa aha ishomero rya Bright Grammar Primary School kandi gwatandika n'ekitambo kya misa ekyayebemberwa Rev. Father Henry Kamugisha kandi okushaba oku kwayetabwamu n'abeegi b'eishomero. Naaba aine eby'ebihango, nikyo Yesu yaatugambira aho omu nfumu ei yaatushomire, ei yaatugaaniirira. Abantu bateekateeka ngu oriya yaiba greda niwe aine ekibi kihango, ngu oriya yaakora yaakora eki niwe aine ekibi. Buri kibi kyona kyona eki orikukora kyona ni kibi. Nikikuzuuza. Nikimanyisa ngu if you have sin, you stink. Waaba oine ekibi noonunka kubi munonga. Ahagati y'ekitambo kya misa, Munanukye Venansi obwo ashagatiirwe banywani be, yareeta emitoijo omu maisho ga Ruhanga. Turabire omu bintu bigumire kwonka tugumisiriize twabirabamu. So eriizooba twaba nitusiima Ruhanga. Omukoro ogu gwahika abeebembezi ba Mbarara disiturikiti hamwe n'abandi batari bamwe na bamwe. Turugire omu korona twagiraho oburemeezi, twagiraho landslide yatwitira esente nyingi over 150 million kwonka twagumaho. Nitwenda kusiima Ruhanga kureeba ngu na hati nitubaasa kuteeza itwe, nitubaasa kutambuza bizinesi. So eby'okusiimira Ruhanga ni bingi. Esente ezarundanwa zoona niziiza kuhwera eishomero rya Bright Grammar Primary School. Omu gandi makuru, embibo y'omwana erikuhika emiti kashanju egabiirwe abantu b'egomborora ya Kitura okwenda ngu bakaabinga obworo. Omwana ogu guhairweyo owaabaire MP wa Kashongi arikugira ngu abantu bakyeremirwe kuruga omu bworo okumara obwire buraingwa. Entunguuka teine nsharo kugira oti aha aha n'ey'ogu aha n'ey'ogu aa entunguuka n'eya twena kandi ku tukutunguuka nibwo tukugira amagara marungi nikwo tukugira gavumenti nungi. Okubaha embuba egi n'okugira ngu bakayeyongyera aha ntaasya y'omu maka gaabo obundi bakaaruga omu bworo. Nk'omuruka, naabateekateeka okugira ngu mbaheereze omwani. Kandi nkaija nimpa omwani omu myanya etakushushana, nimpa omwani omu miruka etakushushana, kwonka eizooba eri n'ogu abantu baashitura nk'omuruka tweteera omu ngaro. Ku naateekateekire kugira ngu mpinge omwani, naaguhinga omuka owangye, naakoraho beedi mpango kugira ngu obwire bwaba nibuhika obw'ihinga ry'omwani mbe nimpa emiruka. Okumara obwire bwingi abantu ba Kitura bagyerizeho kuhinga omwani beitu n'obutashomesibwa okuruga omu beebembezi kibateganiise munonga. Ndi Evans Taremwa na Paulo Turyamureeba. Twagumizamu na n'amakuru, Minisita omu ofiisi y'omuhwezi wa mukuru w'eihanga orikujunaanizibwa aha nshonga z'eminyeeto Honarebo Diana Mutasingwa arabwire eminyeeto omuri disiturikiti ya Mitooma ngu Uganda eya hati neyenda abantu abarikumanya kweyiya beitu batari abo abarikutega gavumenti amaisho. Minisita okushaba abantu okweyiya bakatunga entaasya abigambire nyimwebazyo obu abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okutongozaho ekibiina ky'eminyeeto ekya Mitooma Young Generation Events Limited ekirikwebemberwa omuny'ishengyero-kazi ahabwa Mitooma, Juliet Gashabashiisha nka Patron kandi abaguriire tenti mushanju n'obutebe 300. The world is a is revolving and we must have young youth who can be able to survive. Nimureeba Uganda oku eriyo netambura, waaba tokubaasa kuba job creator, waaba tokubaasa kuthinkinga, tokubaasa kubaho. So you have to be able to survive. Mutakagaruka kuzaho n'okuteera orwari ngu muronde emirimo. You are the first people to create jobs out of your own minds. So the challenge yi twine nka young people is not about okubura kw'emirimo, the biggest challenge n'obworo is just within our heads. Minisita agarukire yaagambira eminyeeto ngu nyentsya n'eyaabo abaine emicwe mirungi kandi abeetebenkaniise. Honarebo Juliet Gashabashiisha ori patroni w'ekibiina eki kandi owaaherize kubashakira miriyoni zirikurenga 50 naagumizamu kuhwera abantu aba. Mbwenu manya kuforowinga ebintu ebi Honarebo Balaam arikukora, nimuza kureeba ngu mwine life nungi munonga omu maisho. Eki yaanabagambira atwire na mbwenu Beatrice my PA yaamuta omu system kugira ngu Jua Kali feeza eraatahemu, egi eya Omwaka ebe yaatugire ngu feeza eraatahemu first priority. Neeza kuza Mitooma. So omukyara ogu akatuyamba imwe eminyeeto eri aha yatutwara owa Deputy Speaker wa Parliament yagira ati eminyeeto haine eki ereetsire on board. Bishop mwahurira ngu haine eki twabaire twine on board, okushaga haine eki orikuba oine notandika then omuntu akushanga omu muhanda. Amakanisa n'ebiriziya bingi ebirikutaahamu bisyasya bingi. Ekyamukaaga, okusinda, ebi barikweta social media addiction. Ekyamushanju, esindo, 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 esindo. Buri memba akaheebwa entandikwa y'okwiyama entaasya buri izooba. Omugandi makuru omuny'ishengyero ahabwa Sheema Municipality Dickson Colin Kateshumbwa asiiburiire abasiraamu kandi yaabashaba okwehara entaro omu disiturikiti ya Sheema. Kukwatana ahakuba okwemerera omu maisho okasaaza abantu kandi nikibaasa kukurema kubara ebitabo ahakuba okubara ebitabo nookishoma. Noobaasa kuremwa okushaba accountability waaba otarakishomire ahakuba nibabaasa kukukiza amagyezi, abagyezi nibakukiza amagyezi orikuteekateeka ngu nootambura nabo. Abany'ishengyero nibagira ngu omuntu weena orikwenda kugaruza entaro z'ediini omu disiturikiti ya Sheema arye nirurya. Tutakutandikira ahaiguru mpaka ahansi twena omurundi gumwe. Ahabw'okuba obusingye oburi omuri Sheema bukaba butakareebwaho emyaka ena hatariho kuryana. Buzima nimba ndi Kampala mpurira nyine obusingye. Kuba mbarwana ahansi ntiwakugira hata. Tukabyanga ebyo omu regime yitu tukabyanga twagira mureke tukwatanise ekikuru bakaturonda kugira ki kuhereza abantu ba Sheema. Hati itwe ku twatahire omu paramenti twashutama twikirizana ngu twaza kutambuza entunguka kugyenda gye omuri Sheema twine okukwatanisa. Titushemereire kurwanagana. Hariho ekintu kyatushobera nitushutama aha meeza nitukitebeekanisa. Bamwe omu beebembezi b'Abasiraamu abahikire aha kiihuro eki basiimire abany'ishengyero baabo ahabw'okubateekateekaho. Enkwatanisa ei aine enkwatanisa nungi okugaita amadiini goona okashanga twena turi bamwe. Nitusiima ahabw'okutebeekanisa okusingorora Abasiraamu egyo ediini ahu yaatebeekanisa. Buri omwe weena ahikire aha kiihuro eki ataahire n'ekitebe kye ekibaire kirimu obuhunga, omuceeri, shukaari, buto hamwe n'ebindi bingi. Twaza omu makuru ag'eby'emizaano, St Peters Migungwe SS hamwe na Huumura SS nizo zisingire empaka z'omupiira gw'amashomero omuri disiturikiti ya Kyegegwa. St Peters kuhika aha buhanguzi obu ebandize yasinga tiimu ya Kakabara SS aha goolo emwe ahari busha omu muzi w'akamaririzo ogw'omupiira ogw'aboojo. Kandi omu z'abaishiki, Huumura Secondary School esingire Hapuyo Seed School aha penaliti. Omupiira gu nitugusingira ahabw'okuba tuketegeka. Tibiri bintu by'okugurukira, tuketegeka, tukatandika kwetegeka omwaka 2022. Twaba twine tiimu y'abaishiki kandi okurugiirira nk'oku twakora, abaishiki baitu tukabatendeka gye, twatandika taamu y'okubanza nitutendeka. A from St Peters SS. Congratulations. Tukatandikira mu masomero twagenda mu constituencies nka school baitu hati twamariira na finals mbere abaisiki Apuuyo hamwe na Huumura bazaine kandi Huumura yasinga. Ebyo bikiri aho, tiimu y'eishomero eya Kyabugasha High School ey'aboojo n'abaishiki nizo zihangwire empaka z'omupiira ogw'amashomero aga siniya ahabwa disiturikiti ya Rukungiri. Kyabugasha ey'abatsigazi esingire St John Mundama aha goolo emwe ahari busha kandi tiimu ey'abaishiki neyo esingire eya St John Mundama aha goolo ibiri ahari busha okubaasa kuhangura ekikopo. Kureetera abandi baakareebera ebi abarikubaasa kwija kubata omu tiimu ezirikukiraho mukatandika kukora esente kandi mukatandika kworeka talents zaanyu. Nkaitwe aba champions abatwara ekikopo for the for good kuba twakibiika we have been with it now we have taken it for good. Webare okuguma naitwe andi ago nigo makuru agu twabasa kuba nitukusyaho kwonka nitwenda kukwebaza kandi na n'oku kwebaza abasiraamu ahabw'okusiiba kandi na n'okukumanyisa ngu Idi kyahamibwa ngu n'eizooba erya nyenkyakare. Itwe nka TV West na Radio West nitwija kushemererwa na n'abasiraamu ba Kabale obwe turikuzaana nabo omupiira gw'amaani munonga. Nitukwendeza okuraara kurungi owa nakusya amakuru ndi Elias Ritugusa hamwe na Lois Gava ow'orurumo rw'obubonero. Metropolitan International University, a multi campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Hey kids, we're going to count today. One, two, three, four, five. Enjoy five ways to love your baby, smoothen and protect your baby's skin with five new gentle formulations. Original to nurture your baby, aloe vera to protect your shibubu skin. Mmm, cocoa butter to comfort your pinku, mild scent to soothe your little one, and avocado to soften your buju buju skin. Available in all supermarkets, retail shops, and cosmetics shops near you. Move it, baby jelly. All day confidence. Omu buriranwa haihi n'ebitaba by'amaizi omu buzariro bw'esiri harimu omushwija gutegyereize kukukwata. Kwonka otatiina hakuba hati haizire Mister Vaxa omukuumi w'amaani w'omushwija gw'esiri. Emyaka mingi ehingwire omushwija gw'esiri nigumwe aha ndwara ezikizireyo kwerarikiriza amagara g'abaana baitu abari ahansi y'emyaka etaano. Nigubamara amaani kandi guta amagara gaabo aha rutezyo. Kwonka hati gavumenti etaireho oburyo bw'omubazi gw'omushwija. Omubazi gw'omushwija obwa hati nigugyemwa omu doozi ina aha baana b'ameezi mukaaga, ameezi mushanju, munaana hamwe n'ameezi 18. Omubazi ogu niguha obukuumi bw'amaani aha mushwija gw'amaani obuteebirwe ngu okugyemesa kwa buri kaire nikwongyera okukuuma abaana endwara nyingi z'amaani. Buri rugyemo rwine omugasho. Taayaayira eirwariro erikuri haihi eriizooba otungye obuheereza bw'okugyemesa. Omubazi gw'omushwija Mister Vaxa n'ogwa busha, ni murungi kandi guriho okukingira abaana baitu omushwija. Iwe nooza kwehayo kurwanisa omushwija orikuhezayo doozi ina zoona? Kumanya ebirikukira aho, teera esimu ya Minisitule y'eby'amagara etari y'okushashurira eya 08 0 0 1 0 0 0 66. Obutumwa obu nibukuhikibwaho Minisitule y'eby'amagara. Mwami, waaza kurugaho oyegyekeho. Hoona amazima nyowe nkaba nta? Reeba omusiri gwangye oku gurikusha. Aga Ruhanga tihariho ki ntataire omu musiri gw'ebicoori ogu. Buri kiriisa kyona nkitairemu. Mururano akaba omu mwabazyo nyowe naabiba omu kasheeshe. Kwonka reeba omusiri gwa Mururano oreebe ogwangye. Nkakugambira ngu muka Kapere nandoga, kwonka waayanga. Hati waakireeba? Hati ebicoori nibyo biriyo nibikuteeza enduuru noiha abantu aha mirimo yaabo ahabw'ebicoori? Muka Kapere mushangire naakukozesa ekigimusa kya Crop Champion. Tihariho muhingi omu Uganda omu arikweza atakakozesa ekigimusa kya Crop Champion. Omuhingi weena kozesa ekigimusa kya Crop Champion. Abashuubuzi mukishangye aha Joseph Farm Supplies aha Kings Plaza omu maisho ga Coopers Complex, eduuka namba G1. Ekigimusa eki nikishangwa omu maduuka goona omu ihanga. Crop Champion, the farmer's best choice. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazira Red Tonic, you will put her in red moments and